Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a Lilian. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dispensaren dakkuman no jakon inlanad ti address ko. Gaputa amok nga ado dagiti agdengdengag akailiak. At daan akon iti duwa nga anak. Kat may papan iti kapadasak iti biyag ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lilian dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inlaylayon amot ton tinapig sa panagbayakabak ti todo, anak ko. Wan nga rod na niya. Agsangsangit ka, anak ko. Laplap dak ti bakit na lang. Agarubos matlat na nagitilo. Ay na, sapay nagpig sa titudo. Nana. No idi ununana, kung nadagit ilalakay, adakas ka no ti agsangsangit no kastoy nga agtudtudo. Gapo, tanakarkaro nga ipigsana titudo. Pakawanan dak nana. Ngam talaga nga na makasangit. Kapot ang malagip ko dahi di asawa. Ay, baka pala dingit na ron apang panunutan, anak ko. Ngam naginanan ti asawa mo. Iso apalubusa mo. Tapno agtal na mo ti kararuana. Limitam dagita matamare. Di kan sama maturo kan. Diyak namin makaturog, Mare. Kimutong ka pa yan. Amang ano di kan mangmangan, Mare. Diyak nga rod makaturturog kan makapangpangan, Mare. Ay, amo ka narigat ti manglipat, Mare. Angam ikagumaam ti bumangon manan. Di mo baybayan ti salunat mo. Ipagpagapumla ko maiti anak yu. Urayan niya tara aramidak. Diyak lat na malipatan ti asawa. Diyak makarelax. Ay, magkipagrik na akin ka, Mare. Amo ka narigat ti sasaadam ita. Ngampat siya kakabaalam dayta. Agtalag ka ni Apo Diyos. Wan, Mare. Tilaang na marso ti pagkamkamangak. Gaputam mo ka dinak baybayan. Husto dayta, Mare. Nasaya at launay dayta kapanunutam. Ngam addalat na dagiti gundaway ang malagip ko ti asawa. Kat umapay tila dingit kanya. Maawatan ka, Mare. Gaputa sana kas karina ti manglipat itinapukaw mo nga ipatpatag mo iti biyag. Agyaman hak. Gapot adda kayo akanayon iti sibay ko. Kat sapay la ko ma. Tadi kay mauma amangan andingay kanya. Lilian, apay akas laglaladot ka kanayon, ha? Amo matinapasama kiti asawa. Iso apatyak nga amom ti sumbat dayta sa lutsud mo. Ha? Iso mat. Amo ka? Kailiw mo una yan ti asawam. Pang-asim, Joy. Di mon baliksan. Di mo lang amin amo no anya ti marikriknak ita. Ibagamlaeng no kasapulam man ang tikad-kadwa, Lilian. At dakmat dito'y anakasagana ang mga langon kan ka. Bastos! Uray bayo. Di nakpagsawan iti kasta, Joey. Kat no kas pangarigan taagayatak tupay. Saan akas kan ka nga awan direksyon ti panagbiag na? Anya? Nagturad ka matan anang sipat kanyak, Lilian? Gaputaday tati maiparban kan ka. Kat no ar-ari kan. Urang pay day tang inaramit ko. Agyaman ka kiti ah. Gaputa na sing petak pay lang. Di ka man naging didi? Amok tumatlaan. Huston ko nakmat!
Gusto na itan, Joey. Adaywam ni Lilian. Anya? Isakit mo dito ya babae? Ha? Basta adaywam ko nak. Kastagayam. Lilian. Pasinsyam ko man ti kumpare. Wan Dondon. Kat nagyaman ak, iti panangisakit mo kanya. Unay matandag iti tattao na. Di da kun amo arespetuan. Apay ka di anak ko. Ado dagiti sayang gusto nga mga ko. Kunada nga birbiro ka kano iti lalaki. Unay matandag iti tao. Tila ibagbagada. Wan nga rod na nang. Kasla itay. Sabali ti bagbaga ni Joey kanya. Amang ano nabartag manan anak ko. Wan nga rod na nang. Kat ko na ano agbiro ka kano iti lalaki. Adda nakasagana ang mga awat kanya. Santog katawa iti makapainsulto. Ay, unay maday siya taon. Tinasayaat, liklikam laang ang anak ko. Tapno din ang tumanan aramidan tikas iti inaramid na ka. Ado mo dagiti babbarong ag gusto kan kamare. Ay namare, awan pa iti panunot ko dayta. Gaputa adda iti anak ko ti ayan ti atensyon ko. Una, ngamawang matdakas na no agayat kamanan. Dependento. No addan tumanan pakarik na ak iti ayan. Sa bagay matkit di amare. Saan na biniitan da ita? Wan mare. Kan awan pa'y mo tinakarik na ak iti ayat. Adamat ngagpaiso dagiti agar-aram. Ngam, awan mo ti respeto da kanyak. Kas kumakin ni Joey. Ay, wan nga ron ah. Unay matdagi jata taon. Sigamat gayam, Lilian. Anya manan ti masapol mo kanyak. Nagpintas ka talaga. Isumat lagayam nga gusto kan ka ni Pari Dondon. Anya? Imposible mo't no saan pa nagdaton kan ka. Kat no si ka kanayon ti istoryayon na. Bueno, agim papangina ka manan. Bueno, siyak agwapo ti kayat mo, ha? Di nakpagpungtutan, Joey. No di mo kaya't asipatan ka manan. Una yan ti tao ay, balo lang aruden. Agin papangina pailaan. Awanan kay ti Bael! Talaga di naksardang ana. Baliwam day tao galim. Tapno adda mayat ken ka babae. Oh, sinipat nakmanan. Bastos ka man ngamin. Kat day kitandaan ng Joey. Uray gwapo ka. No nagalasmat ti ugalim. Awan serbina. Ay ayatan ka, Lilian. Isu apang asim. Aglunam ko man ti ayat nga edat daton ko ka. Nga may sa akon abalo, Dondon. Idin to tabaro ka. Saan ang napatag tinapalabas mo, Lilian? Isu adi mon panunutan dayta. Sigurado ka ka di, Dondon. Adnan anak ko. Apay, kaya't mo nga ibagadag iti tattao. Anangala ka laang itipakpakanam. Uray pa ibagada dayta. Awan ti bibiyang ko. Tinapatag. Naragsak tayong agdaden na. No aklunam ti ayat ko. Inaramid mon ti amin na kabailam, Dondon. Tapno lang ang ipakitam ti panagayat mo kanyak. Kat sapay ko mga rod tadi kan tumauma. Ken nakasagana ka iti anyaman apan nubok adumtang iti biyagta. Uwan, Lilian. Ikarik dayta. Gaputaam mo ka. Asaan laang apuro ragsak kanam ay ti mapadasan ta iti biyag. Ngam nubuyugan ta iti kararag ti amin.
Kabaalan ta asarang tantian yaman adumtang itibiyag ta. Awan mo't kitdikdakas na no makiasawa ka manen, anak ko. Ngam, kaslang mabutangak nanang. Kasanon no agbalo ni Dondon inton agdan na kamin. Di mo kadngan adagos. Makitak mo't kat nasingpet ni Dondon. Uwan matkit di nanang. Basta aramidem ti pagrebengam kas asawa na. Tapno saan ama upay. Tano makita na anasingpet ka. Ad-ada nga ayatan kan ipatag na ka. Sa bagay nanang. Pudnot ako nayo. Dondon, kasla maikawak ngagnaad dito eh. Erwam munti bagim, bakit? Laglagi pa, agasawatan. Sa bagay, agdadamo akpay laang dito'y balayo, lakay. Wen, bakit? Agbalin kan to a komportable ditoy. Basta, no adda ka sa pulam, ibagam kanyak, tapno saan ka amarigatan. Uwan, katagyaman ako unay. Shoo! Shoo! Huh? Una yan dagito'y amanok kaya. Naglawaan mo iti arubaya na pagkaraykayan da, apag sapulan da iti kananda. Ngam dito'y pailaing unag tibalay mag. Uray kumano awan piyek nga intugot da. Siyak manan ti pangagan ni tatang lakay. Talaga adinak kaya't aparakan ka. Shoo! Ay, baka pasurong ti kastoy na biyag. Shoo! Hey! Ay, anyan ni tatang. Mala, di mo ni kaskaso ni tatang. Uwan lakay. Maawatag matkit di. Taadakit nga rud anak ko. Idinto tabaro ka. Di mon panunutan day ta. Tinapatag, naragsak ta. Lakay, nagpa-check upak. Adagayang bukol ti matres ko. Kat masapul ang maoperaan. Huwag nga rod, bakat. Uray siguro saan ako nagpa-opera. Umimbagak tulad ta. Saan bakat? Saan mabalin? Masapul nga agpa-opera ka, bayat ang nasapapay. Iso pa yung paggastusan. Saan abale, bakat? Tati kwarta, mabirukan. Ang ti salunat, may saladay ta. No binaybayam, karkarong agrigat ka. Pasensya kan lakay. Puro paggastusan ti ipapaay ko kan kasipod nagasawa ta. Di mon panunutan day ta, bakat? Agasawa ta, kunak manan. Isu masapul nga agtinulong ta. Saan mabalin abaybayan ka? Kan maysa, di mo nagayatan ti kasta akasasaad mo. Lilian, siguro sigudan nga amom nga adda sakit mo. Saan tatang? Itala ang anamuak. Nga ta? Uwan tatang. Ti konam kit de, iso anak asawa ka iti anak ko, tapno adamang biyag kada kayo iti anak mo, iti imuna nga asawam. Saan aday tatirason tatang? No apay anak asawa akin ni Dondon. Inayat ko ti anak yo. Iso anak asawa akan ko na. Kan maysa, jak nagayatan ti pan nakabalok. Kan jak nagayatan day ti asakit ko. Tanalaing ka pa yan na sumungbat ita. Ha! Awan pa'y serbim amanugang. Awan pakairanudan kan ka. Awan tumat ammo day jadon don. Tanang asawa lang arudan. Balo pa'y lang may. Pasensya kayon tatang. No siyak ti inasawa ti anak yo. Lakay, agawid tayo ni Jebalay mi. Jak kayatan ti agsubli ijay ayan ni tatang. Wan bakat? Amangan no ma-stress ka pa ijay.
Agyaman nakitipan na kaawat mo, lakay. Amamo ko ni tatang, bagat. Jak lakid di kayat nga adunto mananti sa una. Ala, baybay amlatan ni tatang. Maawatak mat iti. Uray asino mat siguro nga ama. Nalabas kit di ah. Di na amo ang mga presyar iti kinasaya at timay sa atao. Awanin ti maaramidan talakay. Talaga siguro akas jay ni tatang. Imbag nga rod, tamaan anusam, bakat. Uwan, maanusak. Gagangay na siguro talumakayan. Lilian, pakawanan na kumakadagiti nararamid ko iti kalabas. Lipata mo dagi jay, Joey. Pasensya ka kumamatan ah. No namin ano ang sinipat ka. Wen Lilian, basol ko matlaang ti amin. Kat namiris ko abidot gayam ti nararamid ko. Nasaya at mata nakaamiris kan. Kat, adan kaayan ayat mo? Awan pa nga rod. Ngam barang adan to mangayat kanyak. Adan tulat ta. Basta agbalbaliw ka. Kan ipakitam ti respetom kadagiti babae. Wen Lilian, katagyaman ang iti palagip mo, ha? Uwan, kitlaglagi pam kumadagita. Tapara matlaan kan ka. Bagat, nakaro ka no ti sakit ni tatang. Kasta ka dila kay. Un bagat, dinan kabaalan ti bumangon nga isiso. Katidakas na. Saan ang maanusan ti ipag ko akadwada ijay balay? Ay, unay matanti kasta. No kayat mo, agsublita ijay balayo. Tapno adda mga iwan kan kwa na. Sigurado ka, bagat? Ngam, manula ang abulan sipud na opera ka. Kabailak lakay. Sana bali, agyanak mat ito unag ti balay. Ninanang ti pampanunutak. Ngamin, panawan tan dito'y balay. Saan abali kanyak, anak ko, talapig sa akpay. Awan mo't an-an nayak. Mas kasapulan ni tatang yu ti kadwa iji balayo. Agyaman ak nanang. Tamaawatan yu ti sitwasyon. Ang bakat. Kasanon, no natang sitlatan ni tatangkan ka. Saan mat siguro lakay? Ang mga no nagbaliwan. Wen anak ko, kanuray pa'y saan ang nagbaliw. In kayo lat taaywanan, taripatwen nyo, gaputa amayo lat tadayjay. Pakawanin na kuma, Lilian. Tanagbalina ka na uyong kan ka. Awanin kanyak dagijay, tatang. Lipatan yung dagijay. Maawatan kayo. Gaputa sa anak abalasa nga inasawa ti anak yo. Ngam no pa'y kasta, ipatpatag kayo lata. Lilian, Uwan tatang, napatag kayo kanyak. Iso ang nagsubli kami dito'y balayo. Tapno aywanan da ka. tinagtagibasit kay di. Kan pinagsasawan ka itag kakasakit. Ngam si kamot gayam ti makanos kanya. Kan mangiparik na iti puno apamatag ti may sang anak. Huston tatang, talaga kasta. Amin tayo, at dalat na pagbidutan na. Pakawanan na ko ba, anak? Uwan tatang, napakawan kayon. Ala, di kay aglidayan. Adtoy, mangan kayo kit di. Inlutuan kayo iti paborito yu asidaan. Agyam, anak. Lilian, anak. Kat ulitak tiakid daw iti pamakawan kan ka. Manipod idi, nasayaatan ti pannakilangan ti katugangak kanya. Imbilang napayan apudpudno nga apo ti anak ko iti imo na nga asawa. Katita, naragsaken ti pamilyami. Alakastan katagyaman ak unay.
Tuy pagayam mo, Lilian. Lilian pagayam ko, napintas ti pakasaritaam. Ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay. Nasubok ka iti kasta unay ngem nagtalinaed ka anatibker. Ket uray saan anasaya at ipakpakita dagiti tao ken ka, nagtalinaed ka latta anasayaat. Ala, itultuloy mo ti kasta agalad mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Lilian, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.